Malawi today. Are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Dzulo president anali ku parliament kumene amayankha mafunso osiyanasiyana ochokera kwa aphungu osusa boma pa za mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Ena mwa mafunso ndi limene lafunsidwa pamenepa lokhuzana ndi fertilizer, mtengo wa fertilizer. A president anafunsidwa funso kunena kuti kodi mukudziwa kuti mtengo wa fertilizer pakadali pano uli pa 105,000 kulekanisa ndi mmene mudawalonjezera Malawi kunena kuti azagula fertilizer pa mtengo wa 4,895 kwacha. Zimene zimukudziwa, ndipo a president anayankha funso limeneli, koma analiyankha modabwisa kwambiri ndipo lausa mapokoso ndipo lausa zokambakamba zambiri kwa anthu osiyanasiyana. Ndipo timangofuna kuti mumve yankho la president komanso muone ma reaction a anthu amene akupangira makamaka pa masamba a mchezo pa za yankho limeneli. Komanso a Naye Suleiman nawonso anayika ndemanga yawo pa za yankho la a president pa nkhani imene. Nde tete timve kuti zinali bwanji. Are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? I'm aware that a bag of fertilizer is over 105,000. However, we used to see or sell 5 bags of maize or 6 bags of maize to buy 1 bag of fertilizer. Now a farmer sells 2 bags, even 2.5 bags to buy that same bag of fertilizer. Mmene mutu ndi mmene ayankhulira a president pa zafunso limene iwo adafunsidwa. Koma mwachangu tione kuti anthu amanga react bwanji wa committee yoona zabu limene nyumba ya ndipo Naye Suleiman yemwe ndi wapa mpando wa committee yoona za ulimi mnyumba ya malamulo wati zimuonera mtsogoleri wa dziko lino pa za mtengo ya fertilizer. Poyankha mafunso ku nyumba ya malamulo ndizosapereka chiyembekezo konse. Yankho limene apereka lija akuti ntosapereka chiyembekezo. Lero achakwera poyankha mafunso lomwe linafunsidwa ndi phungu wa Nkhatabe North West a Julius Chione Mwase, omwe anafunsa mtsogoleri ngati akudziwa kuti thumba la fertilizer pano lili pa 105,000. Iwo anati nkofunika kuti anthu aziona mbali yabwino ya mtengo. Malinga ndi achakwera kale alimi amagulisa matumba 5 ndi limodzi achimanga kuti agule thumba limodzi la fertilizer, pomwe pano akugulisa matumba 2 okha kuti agule thumba la fertilizer. Koma Suleiman ndi zomwe anena achakwera zaoneseratu kuti iwo akukondwera ndi kukwera kwa mitengo ya chakudya komanso fertilizer pansika. A Suleiman asusananso ndi achakwera pa mfundo yonena kuti anthu okwana
29 pa 100 aliwonse omwe akuyenera kupindula ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi oseka mtengo AIP apindula ponena kuti chiwerengero cha omwe apindula ndi chochepa kwambiri, zomwenso ati nzokhumudwitsa potengera kuti mvula yayamba kale. Menemo ndi mmene ayankhulira a Suleiman pa zayankho la president. Koma tikaona kuma comments kumeneku kuli ma comments amoto kwambiri, ma reactions a anthu pa nkhani imene yakuti my Joyce Banda was way far much better than this. Akuti bolanso a Joyce Banda malingana ndi kaganizidwe ka president athu kamasiku ano. Munthu wa theology kumupasa upresident kusiya anthu a community development. I hate anthu amene amati community development ndi azimayi ena ndi amenewo. Ma comments ni ambirimbiri ndipo anthu apanga react mosiyanasiyana. Akuti imagine with this kind of thinking he still seek for another term. Mayesero mtundu wanje amenewo. Atakukananso kuti si president wa dziko lino ameneyo boza ngati aleke ba. Yeah, sono anthu ambiri akukamba zosiyanasiyana ife tikungowerenga zimene mmene apangira react anthu mamisamba anchezo pa yankho la president. Awansa ukamba chimozimozi kuti nkulu yatha kuwakana akazake. De mutakuona kuti amalawi ambiri akwiya ndi yankho ngati limeneli, koma no sitikuziwa kumbali ano pa malo ano kunena kuti kodi inuyo mukuona bwanji kuti zimene yankha president ndi za nzeru kwa mutakuona kuti anthu akhumudwa ndi yankho limeneli. A president ananena kuti kalekale alimi amagulisa matumba 6 kapena 5 kuti anthu akagule thumba limodzi la fertilizer, koma pano akugulisa matumba 2 ndikugula fertilizer. Sitizozoti akutanthauza kuti fertilizer kapena kuti chimanga chakwera mitengo ndichoti kunena kuti kugulisa matumba 2 kugula thumba limodzi la fertilizer kapena akupakira chani. Zimenezi ndi zimene anthu sizikuwamvekera bwino. Mutakuona president wa chibusa omaliza akhale yemweyo. Chimanga chote aje alibe ndi chote agulisa achitenga kuti zavuta basi tingovomereza. The right answer for this question, Mr. President, was to say it's a global crisis. Zinthu zakwera dziko lonse lapansi. Ena akuwathandiza president kuti anayenera kuyankha motero, koma nzomvetsa chisoni zoti a president yo yankho anali nalo lotero. Nde monga mmene timanenera kuti tizipanga subscribe tikakumana ndi channel chimene chipena paliponse kupanga subscribe kwa anthu amene sitinapanga subscribe, komanso comment, like, share, osaiwala kupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuponyeni. Ndipo ife tizikhala tikubwera ndi zinthu zosiyanasiyana malo ano. Mwakoma nonse zikomo.